En sevdiğim yerlerden birine geldim efendim. Kafeteryaya elbette hani yeme içmeyi sevdiğimden değil fiyat bilgisi paylaşacağım. Siz de görmüşsünüzdür genellikle kalabalık şekilde gruplar geliyor aileler çocuklarıyla beraber. İster istemez her geleninde aklımda şu soru vardır. Biz buraya geliyoruz giriş ücreti yok ama içeride bir şeyler yiyip içersek cebimizden kaç lira çıkacak? Önce olmazsa olmazımızdan bahsetmek istiyorum. Çay kaç lira, su kaç lira? Efendim çay 1 lira, su 1 lira. Çay 1 lira, su 1 lira. Benim için önemliydi. Peki onun dışında köfte ekmek 10 lira makuldür. Et döner ekmek arası 10 lira, tavuk döner 7,5 lira. Hamburger 10 lira, tost 6 lira. Patates kızartması 6 lira. Simit açma poğaça 1,5 lira. Büyük boy pizza da 15 lira. Kahvaltı yaparsanız porsiyon kahvaltı 20 lira. Tereyağlı yumurta 6 lira, menemen 9 lira. Ayran 1,5 lira, kutu içecekler 3 lira. Fiyatlar makul. Yani rahatlıkla burayı gezip dolaştıktan sonra bütçenize uygun yiyecek, içecek bir şeyler bulma şansınız var. En sevdiğim şey ama nedir bizim? Çay 1 lira, su 1 lira. Daha ne olsun?